yang or like ni je chino tongan omo ponya noriti. Hello guys, jotono lam shogo an YouTube channel lo hingke bahai tangbai khaklayo jotono kaham tangbai ne hinai angke tabuk mai songna phai jau khata mai mui hai da banor ani blog tai dam nuk ba mai mui songmani simi chamani simi nuk bla he da nar jotono shi tangbai yo hingke mo mai songui tango ang yango tabuk tomato rakhagui nai tabuk kecak pra haino nai thokmani bagui norno kisama phunung nai hinai haino gothung chaya cha tok hang to ngeta mane gothung chawo bakse sanai dang kha chai ni amata alu bo rakha ka pra chikon kheng kenorok saina man khna dam snam na nai tong alu bai tomato chutney dahin amo snam na ni bagai yango risum rok pias rok alu rok jotono hele pai bikha norok khe ang hai chutney dahin amtrok da thora thongjak bai angke thongsago belai no mamu songtu tei belai no boring ungjak ang nasidi ani phone rogo se thampui rok se baui tong phayo haino selemani bokrok bo samani ani bokrok saman tam sungjano saka phari ding tong khata kisake phas phati naikha amoni baga haino bokrok samani togui poino ma tongsu tam bajan tok naikha kun sai se malia wasu sike mutumano mutar rok baja tok nanai hinai asike bokrok sai tongo tabuk naidi mamu songte yango nasik nai mani bo haino sartililo tibage belai thanda angi tongo tabu unke angtam rakhanai nai de norok moso tei som berma pias ke rui rikha mono kolte pura kolui no khaika last ki karai pindu phati thangla ke khi korok ni hagena kolui tong kha ang moi kol khangi belai thogu hai dana norok belai kol danai mui rok no comment khai sanan tapok dido angke belai no kol mui no asike kol thokjago ani karani khi korok na patlang ma thango haiken datin pai thangnai tabu hingke somrok rui bai khangke baro tabu hingke ba kormo sana bage ba marsne ble tam mar abot norong saiman kana hayata Abung ke ang alu rok joton roi baikha ang thasingo norok nuk tong hana tamsing khamuli mumong tomato no baji sermani tomato no baji seri tarpor sa alu rok prong ke norno phunung malia tamni ke ang bo yagni romai khaini hai diba aluk dar nai phun dar rom nai ke to jotono amo ongya inke mamu songte inke pura sharik thangka sharik ni biu rok ke belai nai thok norok nai di belai thas hai de pura chung sasa ni bangi belai thas nangjago ang ke ayang rogo nai di tebo kuchung kachang haino sungri bari tongbayo taisa horong ni phunungan tabu horong khan nai di norok do I ko tamjano kosom hai da tamjano khasaimi abo mane kono horok da khamkha tamangkha saimia tamjano horjalai hai chungui tongkha nai de hogo kosom ke kogui tongkha hai da kirma singsa tamjano ka oh my god hinke ang mamui rok songbai akubai achugui tongphaka tamni hinke video rok as khaimali hanai norok bai kok sana ni hanai tamu hinke ani bokrok belai samani marong tongu tamjano ka as kongrai rok tongkha ani dehro abon bagai bokrok samani belai marong tongu abon bagai ang norno video rok kahamke phunugui maiya je khaiman abono angri khatam ni ke belai bokrok samani bokrok pharitui tasika pharitna bo saimia amoni bagai video rok kahamke snamma yang di tongkha khnamal laisiun phungkaham jotono tabu hingke ang tamo songtong nai di pura dal no songui tong haino toktui baikhe pura ang tam berka saida man shutui mas pura haino shutui bang mani pura kor mosai stong siku toktui bori dikha jago
Guys, ini ang norok no fulong na nepok tong har ang tam tu ka bazar thang mari. Tagi si tong na tawa. ये है फैंटा तमिल मोमो फैंटा फैंटा Fenta. Nangyari kotak Fenta. Seger nang kita utisa pura buti mangka hai na motom sotom gitu ka tam ka gisla oh my god thong mane buti ban hari prime buti thong mane aske thogo size lat kare thong mane hai butuh sintong busli dong pang mani bo han disturb guys ang ke busli chai meyo taning ke bohok ro ko busli ase phai ke ka bo kun khaina kare fantastic ये guys नरक आन वीडियो नाइ तंग बगे बेले बेले के हम्मे मारोते खुलमुंगिया फरो इनके तय कैसा इनके नरक कतल नाइ तो इनके वीडियो न लाइक खाइजी लाइक खाइमांग और लाइक दीजिए चीनो तंगन ओमो पोंजा नरि दी ते सब्सक्राइब थेदी सब्सक्राइब खाइया इनके वाशी न कसाको टंगमांग कसाक न कोमर दी ताइ नुगसे खाइर दी ओमसनो हामबाय जतन न तिनिन वीडियो ओमसो जरानो सने खुलुमखा